Bueno, pariente, a mí me dijeron que usted que está enviando la banda mía. ¿Qué es lo que está pasando? Vamos a arreglar esta vaina como los hombres. Como quiero, pariente. Uy, pero usted está como más grande que yo, porque yo vengo desarmado. Ah, yo también tengo la mía. Estaba paralizado, con mucho miedo y no me podía mover. Bueno, yo también voy a sacar entonces la mía. Ahí fue. Vamos ya.